কাৰণে যিমান পাৰোঁ আমি চেষ্টা কৰিম। আপোনালোকে জানে, ইয়াত civil hospital 100 bedder কাম চলি আছে, আমি সোনকালে অপেনিং কৰিম। চুৰিয়াজানত পলিটেকনিকৰ কাম সম্পূৰ্ণ হৈছে, সেইবিলাক আমি ক্লাছ আৰম্ভ কৰিম। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙত, নতুন কাৰ্বি আংলং আমি লৈ যাবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। তাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ আৰু মৰম আৰু সহায় এটা কৰিব লাগিব। Kachinghon, dak kedo-an ahin ahin pen kevang, Bokajan LAC angkang along, ili kachinghon nang epo aphuron, epei aphuron, lapen kebi kethe riso ejang, sarpi sarpo, jirpo jirpi, neli nangtum aphan kachiningri abang ke lapu-ino, ilitum ingsamjin pensi, ning isipet pen bolo pulote ilitum kiru kemang asai angdeng ta junvek kedon ilitum. Hemprek pen chenglo, akaprek kaprek asai angdeng tame, ilitum jongsi ning isipet, ingthin isipet pen dolo pulote ilitum junvekji pusi nangtum aphan waita class pen pachinglo dom ilitum. Don ilitum, ilitum kevangji arni an tame ilitum kedo-an asai angdeng tame kapejunji aphan nangtum ahirjume dun nangji, nangtum nangcherap kedo dun nangji. Don ilitum, non kevangji MP election ahut tame, ilitum Karbi Anglong kachingthurji aphan, Karbi Anglong monsam kelongji aphan, Karbi Anglong riso ejang atum aphan voreng avarsai kapelongji aphan, lapen ilitum hemprek ajir dingklubin kachesong, laso kapejunji aphan ilitum central kedo Narendra Modi kejapon party, BJP party, Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon sorkar, Bhupesh Kalita kejapon party, BJP party, East Karbi Anglong, Roland Killing akehai, West Karbi Anglong, Pradip Ronghang akehai kejapon party Team Karbi Anglong, ilitum ning isipet ingthin isipet pen klemdun lote, sai angdeng anta kejunche detji, thangnat alai. সন্মানীয় ৰাইজসকল, আজি আপোনালোকে ইয়াত 10টা বজাৰ পৰা ইয়াত গোট খাইছে, আহিছে, বেলেগ বেলেগ ঠাইৰ পৰা আহিছে। কাৰ্বি আংলঙত পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙত একেলগে থাকি শান্তি, অনাস্বাৰ্থ, সকলো জাতি জনগোষ্ঠী মিলি জুলি থকা স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙত নিবনুৱা সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকে আজি ইয়াত সভাত অংশগ্ৰহণ কৰাৰ কাৰণে আৰু লগতে আপোনালোকে যোৱা নিৰ্বাচনত আপোনালোকে সৌন্দৰ্য ঠিকাখনত বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰাৰ কাৰণে মই টিম কাৰ্বি আংলঙৰ তৰফৰ পৰা আপোনালোকক অশেষ অশেষ ধন্যবাদ আৰু কাৰ্ডম নমস্কাৰ জনাই মোৰ চমু ভাষণ ইমানতে সামৰণি মাৰিলোঁ। Autonomous Council Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang দেৱলৈ তেখেতৰ বহুমূলীয়া ভাষণৰ কাৰণে আৰু বিশেষকৈ